Halleluiah. I damtak hia le guai. Ka laisai Topa hoihna tuni nipi ni zingsang hih tengah omte zongin ah online pan hong ente pawlpi mite kuamah tek Happy Sunday ci-in ah hih teng pan ah a thakin i vekpi a kici. Halleluiah. Topa min phat ni mah hih teng pan a om theite zong i vekpi in dingto ni in ah, inn a omte zong a lem le zong nomau mah zong na kisatsuah unla, gentehna nute zongin ah numeite bang le na lukhu kangte na khu unla maw, inn ah na om mah le zong Topa min deihtakin hih teng pan phat khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah i pawlpi hong ompih in ah ama hoihnate zan nitak bang hi leh i online cialpi bang maw, Pandemic Live Stream Ministry ci-in ah Topa in gualzawhna lianpi hong pia in ah ama hoihnate hong musak zel man Topa tungah lungdam thu i ko hi. Halleluiah. A nihna tuni bang nidang sangin ah i omdan kibang nawn lo maw, hi in ah kikha lum zaw, nuam zong nuam kisa zaw, mipi zong Topa in ah a thakin ah a biakbuk sungah tam kipai thei zaw mah in ah khuahun hoih toto hi, Topa in eite hong ompih toto hi cih kilang hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Khat le tua Jesu pahtawi ngiat ding hi hang. Jesu hoih hi kei tungah ci-in ah thum vei ci to ding in ah, a banban ah ci to ziahziah in lo khia ziahziah, i kam le i lungsim pan a paikhia sak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Jesu min tawh. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi, Jesu hoih hi innkuan sungah. Jesu hoih hi sungah. Jesu hoih hi ka innkuan sungah. Jesu hoih hi pawlpi sungah. Jesu hoih hi pawlpi sungah. Jesu hoih hi pawlpi sungah. Jesu hoih hi pawlpi, Jesu hoih hi gamah. Jesu hoih hi gamah. Jesu hoih hi tenna gamah. Amen. Jesu hoih hi gamah, tua hoih Jesu Khrih tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ei a hi thei teng hih teng panin ah thungetna tomno nei in ah a thakin ah Topa kiang kikona nei ding hi hang. A khatna, nang le na innkuan lungdam ko in. Nang le na innkuan ading Topa in tuni ciang dong kepna lungdam ko inla, a diakdiakin ah hih COVID-19 pan hong kepna tungtawn zong lungdam ko in. A nihna, kipawlkhopna veng le dalbitna ngah nading. A thumna, na kipawlkhopna veng makaite ading thu ngen ding hi teh, nget khat a suahsuk ding maw? Sawmsuk. A thumna, a lina, cidamna lam nasemte, doctor-te, nurse-te ading thu ngen ding hi hang. A ngana, na pawlpi damna ding le dalbitna na ngah nading online pan a ngenten zong hih ka gen bangin ah thu i ngetkhop dingin ah kong cial hi. A sagihna, na omna state damna ding le dalbitna ngah nading. Giatna, na omna state makaite le kumpi makaite ading thu ngen ding. Kuana, na gam damna ding le dalbitna ngah ding thu ngen ding. 10na, leitung mun tuamtuam a om, leitung khempeuh a omte adingin ah thungetna nei ding. Hih sawm teng i phawk bangbangin ah ngetna nei ziahziah pah ni. Halleluiah, halleluiah, Topa nangmah na hoih hi. Tuni zan ni a kikhel ngei lo Jesu nangmah na hoih hi. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Oh, kei le ka innkuante damna, cidamnate nong piak a lungdam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, kipawlkhopna ka veng makaite ading thu kong ngetsak hi. Oh Topa, mayor-te a kipan, oh Topa, ka country, Davidson country sungah i zongin ah gawmna ciatciat uh ah Topa ka veng makaite thu kong ngetsak hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh Topa, cidamna lamah nasemte hi, doctor-te, nurse-te ading thu ngetna kong neihsak hi. Amaute in ah Topa dam lo mite a cinnate ah Topa pilna siamna hong piaksak inla. Halleluiah Topa. Oh scientist-te a kipan Topa, oh research bawlte a kipan Topa, oh vaccine-te a zonnate vua zong manlang takin ah Topa pilna cimna nangman hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. Oh doctor-te, nurse-te diakdiakin ah WHO-te i vaihawmna zong nangman tonpih la makaih ngiat lai ta in. Halleluiah, halleluiah. Ka pawlpi sung uh Topa damna cidamnate nong pia lungdam ung ei. Oh Topa dam lo mite damna ngah in ah, oh zato pan a tungte zong Topa inn lum lo lun zuan in ah nangma hoihnate a ni ni a nai nai in ah Topa nangma hoihnate kote pawlpi sungah, na pawlpi sungah Topa nong tunsak manin ah hih teng pan minthanna vangliatna kong pia. Oh Topa thakin lungdam thu kong ko hi. Nangman Topa hong pai lai ding hunte ah a ngei bang kik a, oh lamtual a lam kik in ah, oh Topa nangma min phat khawmsak thei inla, a thak nangma hoihna teng mu khawmsak ngiat lai ta in. Halleluiah. Ka omna uh state a ding le ka omna uh state makaite a ding thu kong ngetsak hi. Ka governor-te a ding ahi zongin ah Topa, aw department tuamtuam government-te i nasepnate, aw Topa Tennessee sung a dingin ah Nashville Guam sung a ding thu kong ngetsak lai hi. Ka gam uh USA Topa, aw kumpite a ding thu kong ngetsak hi. Aw nangman Topa amaute geelnate ah, aw Topa hoih bangin nangma deihna bangin a geel theih nadingin pilna siamna kumpi makaite hong piaksak in. Aw leitung bumpua mun tuam gam tuam ah kumpi makaite, aw Topa kilemna daihbitna hong piaksak ngiat lai ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Diakdiak Kawlgam, Vaigam, Malaysia om ahi zongin ah, India om ahi zongin ah Topa, ka mipite a ding zong hih teng pan thu kong ngetsak hi. Amaute i Topa cimawhna ahi zongin amaute kitangsapnate nangman Topa hong cinsak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A banah tuni service a ding thungetna nei to ziahziah ni. Topa ka lasak dingte uh tawh ahi zongin ah tuni thugen ding Sia Khup a kipan service hihna khempeuh ah nangman hong hopih inla, nangman hong lawng inla, a thakin hong nosuaksak in ci ngiat in. Online pan hong enten zong Topa kiangah kiko ngiat in. Halleluiah. Tuni i hun zat pen mawk zat lo ding a, Topa in a lamdang takin ah manpha takin hong zat seih theih nading a ei le ei nang le nei na kipulak inla, a thakin Topa na hopih in. Halleluiah. Amen. Topa kong sam hi. Kha Siangtho aw, hih munah nangman na sem inla Topa, aw na deih bangin ah Topa mun hong la ngiat ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Nangman Topa thakin hong ompih in. Kong sam ngiat uh hi. Halleluiah. Korin nihna lian 3 neu 17 i sim tak ciangin ah Topa Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Halleluiah. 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 Where the Spirit of the Lord is, there is a liberty. Halleluiah. Tua Kha Siangtho omna munah suahtakna, freedom, liberty om ngiat in ah daihbitna om ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei le bel kilensak nai kei nin maw. Halleluiah. Na gei ate a nai penpen na kawk lel inla, tuni Kha Siangtho nang ompih ngiat hi na kici ngiat maw. Kikawk bek lel ding maw na gei ate. Tuni Kha Siangtho nang ompih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Mailam ah kilet ziahziah, kipom ziahziah hun hong tung lai dei ve. Halleluiah. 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 Sagih vei tawh Topa phat mahmah ding dei ve tuni. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Takin ah. Halleluiah. Ona tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Kha Siangtho makaih peuh le na khempeuh nuam hi. Amen. Phat to ziahziah lai. Te beng ziahziah ni. Siangtho tawh la sak khawm. Siangtho tawh la sak khawm. Kha Siangtho tawh la sak khawm. Kha Siangtho tawh la sak khawm. Aw nuam si, nuam si. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm. Kha Siangtho tawh thu. Tua Topa ompihna, ama ompihna hihna khempeuh la sak khawm, thu ngen ei zongin ah lungnopna tawh kidim hi tua ompihna sungah. Halleluiah. Aw nuam si, nuam si e. Kol teng kitat kei suak ta. Ka ban gik teng tolhkhia ta. I ban gik, i ngaihsutna launa i zongin ah tuate paikhia hi hang. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong ompih ta ve. Kei suak ta. Ka ban gik teng tolhkhia ta. Ka natna teng damsak ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Siangtho tawh khut beng khawm. Hey! Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Hey! Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Aw nuam si. Kha Siangtho tawh la min diang. Hey! Hey! Kha Siangtho tawh la min diang. Halleluiah. La min diang. Amen. Kha Siangtho tawh la min diang. Aw nuam si, nuam si e. Kol teng kitat kei suak ta. Suahtak mel mahmah ni, online pan kikhawm te zong na suahtak mel mahmah inla na kisuaktasak ngiat hi. A thak Topa lawng ngiat hi. Halleluiah. Kol teng kitat kei suak ta. Kei. Ka ban gik teng tawh ka natna khempeuh. Halleluiah. Upna tawh sa ziahziah ding hi. Kha Siangtho tawh awng ziahziah. Kha Siangtho tawh ziahziah. Hei, hei. Hei, hei. Aw nuam si, Kha Siangtho tawh nui ziah, na nui thei mah na nui in. Halleluiah. Kha Siangtho tawh. Halleluiah. Khat le khat zong na ken lel maw maw. Nui ziahziah. Amen. Kha Siangtho tawh nui ziahziah. Aw nuam si. Hei, halleluiah. Kol teng kitat. Kol teng kitat. Kei suakta. Halleluiah. Ka na teng damsak ta. Halleluiah. Kol teng kitat kei suakta. Ka van gik teng tolkhia ta. Ka natna teng damsak ta. A thak in kha pen pahtawi lai ni maw Topa. Siangtho tawh la sak khawm. Siangtho tawh la sak khawm. Kha Siangtho tawh la sak khawm. Kha Siangtho tawh la sak khawm. Aw nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh khut beng khawm, thu ngen khawm. Siangtho tawh thu ngen khawm. I thungetna ahi zongin ah, i nasepna ahi zongin ah, biakinn kiang metna ahi zong Kha Siangtho ompih le nong mahmah hi. Halleluiah. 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 Kol teng kitat kei suakta. Ka van gik teng tolkhia ta. Ka natna teng damsak ta. Halleluiah. Kol teng kitat kei suakta. Halleluiah. Amen, amen. Suakta zote hi hang, sanggamte. Tua Jesu hangin a suakta gual zote hi hang. Amen. Kha Siangtho tawh khut beng khawm, khut beng ziahziah ni. Tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Kha Siangtho tawh khut beng khawm. Aw nuam si. Kha Siangtho tawh lam in diang, diang ciang. Kha Siangtho tawh lam in diang. Halleluiah. Hei. Tawh lam in diang. Kha Siangtho tawh lam in diang. Aw nuam si. Halleluiah. Kol teng kitat. I suakta, na suakta nuam lam in. Halleluiah. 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 Kol teng kitat. Kei suakta. Ka natna teng damsiang ta. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho tawh awng ziahziah. Halleluiah. Awng ziahziah. Hei, hei. Kha Siangtho tawh awng ziahziah. Hei, hei. Kha Siangtho tawh awng ziahziah. Aw nuam si, nuam si. Kha Siangtho tawh nui ziahziah. Kha Siangtho tawh nui ziahziah. Halleluiah. Kha Siangtho tawh nui ziahziah. Aw nuam si, nuam si. Kol teng kitat kei suak. Kol teng kitat. Hei, hei, hei. Halleluiah. Amen. Damsak ta. Halleluiah. Kol teng kitat kei suakta. Ka van gik teng tolkhia ta. Ka natna teng. Halleluiah. Jesu min tawh pulak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Praise Him. Tua Jesu pahtawina, ama ompihna pahtawina, muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen a tutute, a laulaute, a dahdahte ding lo a, a gualzote hi hang. Halleluiah. A gualzote nang le nang na kici ngiat o. Nang le nang na kici o. A gualzo na hi na kici o, nang le nang. A gualzo ka hi. A gualzo na hi o nang. Halleluiah. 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 Ziahziah lai ding. Oh, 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 ziahziah ni maw. Lai. Oh, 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 oh. Kim ko teng hang, tua bia long tuam hang, ni sang tang zo na vang hong ta. Amen. Gamna. Ka paina khempeuh a. hong thakhia zo. Suahtakna, suahtakna la sa kong phan. Meimang zo, zumna teng tui suak zo. Lungdamna, lungdamna la sa kong lang zo. Oh, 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 hallelujah, amen. Oh, oh, oh. Ka lawhsamna, lawhcinna nong pia, na hehpihna kang nei lo hi. Ka mai-ah bangbang kong zong lau nawn keng. Hallelujah. Gualzawhna le gualzawhna nong pia, nong nusia lo ding ka thei. Kei nung zong teng hi. Ka nuntakna nang hi. Ka kha hong zong nang hang kei suakta zo. Hey, hey. Kol khempeuh tawlkhia zo, Jesu hong thakhia zo. Suahtakna, suahtakna la sa kong phan. Zumna teng meimang zo, zumna, tua zumna teng tui suak zo Jesu hangin. Hallelujah. Oh, oh, oh. A pan a pan phatna ziazia lai ni maw sanggamte. Tua Jesu a suakta mite hi hang. Kua mial hong tuam hang, sangtang zona vang hong. Bei ta, amen. Ka paina khempeuh nong hi. Nang ahi, ka kha hong zo, nang hang kei suakta zo. Kol khempeuh tawlkhia zo, Jesu hong thakhia zo. Suahtakna, suahtakna la sa kong phan. Zumna teng meimang zo, zumna teng tawlkhia zo. Suahtakna, suahtakna la sa kong phan. Hallelujah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ka lawhsamna lawhcinna nong pia. Lawhcinna nong pia, na hehpihna kang ngei lo. Mai-ah bangbang om zong lau nawn kei. Amen. Guallelhna munah gualzawhna nong pia, nong nusia lo ding ka thei. Kei sung nong teng hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha hong om zo, nang hang kei suakta zo. Hey! Kol khempeuh tawlkhia zo, Jesu hong thakhia zo. Suahtakna, suahtakna la sa kong phan. Zumna teng meimang zo, zumna teng tui suak zo. Lungdamna, lungdamna la sa kong lang zo. Oh, oh, oh. Hallelujah. Hallelujah. Tua Jesu pahtawina nei ziazia ni. Hallelujah, hallelujah. Gualzawhna hong pia, a om lo pan a piangsak. Lenggahzu om lo na mun lenggahzu omsak. Misisa thokiksak tua Jesu hi. Hallelujah. Natna satna pulnatna maimah hi lo. Guh keute na leng a hingkiksak tua Jesu hi. Hallelujah. Tua Jesu Pasian neite hi hang. Hallelujah. A om lo, lam om lo pan lam mial lak panin ah lam honpa tua neite hi hang. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Tua Topa hih theihnate ngaihsun in ah, tua Topa khekhungah zuan ding. Nong ompih kote laizang ah, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih, na lian na sem hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi, Jesu. Nang kong bia hi. Nong ompih, nong ompih. Kote laizang a nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Na lian nong sem hi, sanggamte Topa na lian sem hi. A beisa hunte ngaihsun Topa, ama hoihnate a ni a ni a ina ina. Ama hoihnate hong musak hi eite. Halleluiah. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nang honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Nong ompih ka lungtang sungah, nong ompih ka lungtang sung, nang kong bia, nang kong bia hi. Nang kong, nong ompih lungdamna nong pia. Nong ompih lungdamna nong, nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nang kong bia hi. Nong ompih nunna nong hei hi. Nong ompih nunna nong hei hi. Nang kong bia hi Jesu. Nang kong bia ung ei Jesu aw. Nong ompih nong puah ka lungtangte. Nong puah pha ka lungtang Topa thakin a tuni. Kote ni ni a hoihhoih ding leh Topa. Nangmah tawh kinai ciang nong ompihnate hangin lungdam. Nang kong bia lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo. Sanggamte, ka Topa in a ciangtan lo hi, hei. Halleluiah, lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in nang na lam honpa. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo. Huai-a, halleluiah, Pasian, tua in nang lam honpa. Hei, halleluiah. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo, khuamial sung khuavak Pasian, tua in, tua in nang na hi, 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 tua in nang, tua in nang na hi, tua in nang na hi. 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 Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tolnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tolnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo. Sanggamte Topa, sepna Topa in a lamdang bawlte i mit in mu kei thei mah ni, ahi hangin a Topa na, Topa khol lo a, tua Israel a kempa, eite ang kempa lusu lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang nasem i mukim lo a. Hey, halleluiah. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tolnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tolnga lusu ngei lo. Nang nasem i mukim lo hangin zong, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na khol kei, tolnga lusu ngei lo. Nang na khol kei, tolnga nang nasem i, nang nasem i mukim lo hangin zong, nang na nuntakna a sem den ama hoihnate tuni ciang dong kitan ngei lo. Oh, hey, halleluiah. Nang nasem hi, nang nasem hi, bukim lo hang. Halleluiah. Tawh na lusu ngei lo, nang na khawl kei, tawh na lusu ngei lo, nang nasem hi, bukim lo hangin zong, nang nasem hi ka bukim lo hang, ka tel thei lo hang, tuni zan in khel ngei lo tua Jesu. Oh, lungdam ngei Topa, nangmah Topa kong kisam pah uh hi. Halleluiah, nang nasem hi, nang nasem hi, bukim lo hangin, nang nasem hi ka bukim lo hangin. Halleluiah. Na nuntakna na innkuan sungah, i pawlpi sung, i gam sungah tua Topa ciangtanna, ama vangliatna kikhel ngei lo. Halleluiah. Nang nasem hi, bukim lo hangin zong, nang nasem hi ka bukim lo hangin zong, nang na khawl kei Topa, nang na khawl ngei lo, nang na khawl kei, tawlnga lusu ngei lo, lam honpa, na lamdang bawl, khuamial sung khuapa Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lamdang bawlpa, ciampel ngei lo. Kote ciampel kha mah ung Topa. Kote hoih kei kha mah ung ei. Kote kicing kha mah ngei ung Topa. Topa, kote tung kingah lo zaw, nangmah itna kote tungah a thang tuni zan ni a tawntung in Topa nong muhsak man ka lungdam hi. Thank you, thank you. Lungdam ung ei. A thang Topa kiang lungdam ko ding hi sanggamte. Topa, lungdam huai luai ven sanggamte. Sanggamte, tuni nipi ni nang le kei zingsang khuavakte i muh thei maw? Tua bekbek zong ngaihsun ni. Topa nasep na lamdang miracle ahi ve. Tua nitang khuavak phate i dawn kik thei, i thawh theih pen Pasian nasep lamdang takpi hi khin hi. A dang ngaihsun nai kei ni. Zingsang na thawh bek ngaihsun. Tua bek zong Topa nasep lamdang hi. Ama hihna, eite i hatna le eite siamna hangin le kikem zo lo ding hi hang sanggam. Topa nang le kei kem, i pawlpi kem man hi. Halleluiah. Tua in nang na hi. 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 Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua, i khutte lamten tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Oh, tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Lungdam ung ei Topa, nangman kote, nangma hoihnate nong dawnsak a, tuni phatna biakpiakna zong nangma ompihnate tawh nong ompih man ka lungdam uh hi. Den ciang na hun zang ding ahi zongin ah, ka sep ding maban thuzaksakna ahi zongin hihna khempeuh supiapna kipan nangmah in a than ka nasepna ka hihna khempeuh Topa, aw nangmah Kha Siangtho hong ompih suak in ci-in ah, hun le vai khempeuh Jesu na min thakin ah kong ki-ap kik uh hi. Amen. Lungdam ei. Amen. Kha le tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna pahtawina tang masa ta hen. Leitung hun sia kawmkal lakah cidamna thupha hong pia in ah pawlpi biakinn nipi ni hun kikhopte, service-te nuamtakin ah kilawi ngei lo in ah, a pawlpi mite a kipanin ah a kuamah peuh, Topa mizat a kuamah peuhte tungah zong Pasian hoihna i mu a, hun siate kawmkal lak panin ah hunte nei thei tawntung i hih manin ah Pasian hehpihna hi ci-in ah, hih banga hun hong gelsak le hong makaih i biak Topa Jesu i Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah pawlpi lam panin ah thuzaksak ding pawlkhat om ahih manin ah, thuzaksakna kong nei ding a, hih thuzaksakna tawh kisai in ah a kho un zui ahih tak ciang ci-in ah a lem dandan in ah kizasak thei zel in ah, pawlpi Viber tungtawn ahi zongin ah kizasak thei ahih manin ah ci-in ah Viber sungah zong kizasak a, tuni in ah a simkha zong om ding, a mukha zong om ding in ah tuni in ah biakpiakna hun khat limcitak zang thei i tak ciang in ah, hiah pulpit tung panin ah khatvei zaksakna a nei kik hi ni. May kha 19 ni, 2020 hun in ah, Sia Suante in ah local board meeting May kha ai ding in ah hun nuamtak kizang thei in ah, tua san ah board te 13 lakah thum absent in ah, a dang teng kah thei in ah hun nuamtak kizang thei hi. Tua tak ciang in ah agenda tawh kisai in ah nambat khatna hong sim pah ning ei. Online service cialpi vai etphatna kinei a, Sunday May 23, Sunday, Saturday maw, Saturday 23, 2020 pan biakinn ah biakhiahna khat neih dingin hoih kisa a, hong tung ding Saturday May 23, 20 ni khangno service. May 23, 2020 in ah biakhiahna kinei dingin hoih kisa hi. Hong tung ding Saturday May 30, 2020 kipan khangno service kinei ta ding hi. Sunday service tawh kisai kumpi thukhun om bangin a tangzang teng social distance tawh kikhop theih dingin kithukim hi. Mipi kikhop theih ding pen kumpi lam pan official in phalna a i ngah ni pan kipan dingin kithukim hi. Home cell le PLM a kikhop biakpiakna zong a hun zui-in update toh dingin kithukim hi. Nambat nihna, Father's Day, June 21 ni, 2020 ni pen Mother's Day ni kizang thei lo ahih manin social distance kumpi thukhun tawh kituakin pate ni le nute ni zatkhop dingin hoih kisa a, letsong zong pawlpi in vaihawm dingin hoih kisa hi. Ina, tua tak ciang ina, nekkhawm tawh kisai-in June kha ni 7 ni, 2020, khasim nekkhawm zat kim theihna dingin hoih kisa a, inn kimah khangnote in hong hawmsak dingin ki-ap hi. Biakinn ah kikhawm thei lote in zong inntek panin service hun sung mahin a kituakin zat dingin hoih kisa hi. Nambat thumna ah, biakinn lawn vai tawh kisai report-na kiciantakin kinei thei hi. Nambat li, Lia Ningkhawm Ciang, Ciangnu a dam loh zawh kha 6 bang hong cingto ta ahih manin pawlpi min tawh natvehna neih dingin hoih kisa a, Sia Suan in online Viber tawh hong zasakin le sazian hong letsak dingin muanna lianpi tawh kiseh hi. Nambat nga, website Domain bill piakna tawh kisai-in nipi sumpi debit card tawh piak dingin kithukim hi. Media ten computer hong etna tawh kisai-in dollar 700 man pawlpi in leisak dingin kithukim hi. Innteekte, innteek ahi siasuanten local board te meeting sap ni in ah, inn thak ah local board te an vakna hong nei in ah, lim mahmah hi. Hong piakhia siapate tungah lungdam takin ah nitak kan kine hi. Meeting matante sim kik a bangmah a kipelhna om lo ahih manin lungkim takin meeting kiman hi. Thuciamteh Upa Thang Sum Mang Secretary ci-in ah, hih teng pen tunung in ah meeting lianpi neihnate sungah a kihel hi in ah, tel lo a om leh zong kiho thei lai hi cih hi. Tua tak ciangin ah hih meeting sung lai ahi lo ah, i pawlpi sungah kong gen beh nop in ah Pasian thupha hangin ah cidam ludam in ah i om tek a nasem zong ki-om, a sem lo zong ki-om in ah Pasian hehpihna tawh Pasian in ah a tate hong guaksuaksak lo in ah thupha tampi hong pia in ah, khatna ah lungdam ko ding ka lungsim sungah a suak mahmah bang om hiam cih leh, kumpi president tungah i lungdam mahmah hi. Halleluiah. Senate-te tungah i lungdam mahmah hi. Congress-te tungah i lungdam mahmah hi. State governor-te tungah i lungdam mahmah hi. Mayor, city mayor-te tungah i lungdam mahmah hi. I pastor-te tungah i lungdam mahmah hi. Halleluiah. Pasian in ah i nuntaknate, mihing nuntakna pen a kitangsam bangbang in ah hong support ding, ahih kei leh a kisiktawm Jehovah Jireh in ah i nuntaknate hong van in ah a hoih thei penpen in ah hong gelsak in ah, khatvei ciang ei bangin ngaklah pian zezen maw, na khat peuhpeuh pen. Ahi hangin ah Pasian in a tate adingin ah na khempeuh pen a zekai lo lo, a manlang lo lo, a hun lapa gel Pasian in ah ei mipite adingin ah na khempeuh hong gelsaknate i ngaihsutsut tak ciangin ah, tuni in ah i lungdam mahmah hi. Biakpiakna kikhopnate zong Pasian in thupha hong pia in ah hun khat khit hun khat pen hong kikhel to ding a, ni khat ni tak ciangin ah a lemtang takin ah Pasian in ah nuam takin ah hong zangsak lai ding hi cih pen i masuan, i maban limci mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in ei adingin ah na khempeuh a lemtang thei penpen, mihing ki-itna a thupitna tampi tak hong lang ahihnate, hong kilangsak ahihnate, i kumpi in bangzah takah mite hong it hiam? I Pasian in hong itna pen kitatsat lo in ah bangci bangin ah lampi hong honsak hiam cihte khawng i ngaihsut tak ciangin ah tampi tak i lungdamna lian mahmah hi. In khatvei tak ciangin ah kei tung panin ah teci panna ahih kei leh lungsim khat ka neih theih bang om hiam cih leh, Pasian in ah a tate pen i upna le ama nung i zuihna pen biakinn sung bek hi lo in ah a pualam ah tawmvei sung kisinsin vua, no koici ciang nei vuam cih khat pen hong san, Kawlte cih leh maw, hong gelsakna lampi khat hi a um mawk kai ve. Tua hi tak ciangah a biakinn sungah bel Pasian hehpihna tawh a biakinn sung i cih bel biakinn sung hi mawk in ah, i upna pen bel biakinn le Pasian bel a kizom mahmah ci ni maw. Ahi hangah a pualam nuntakna a pen a taktak a rapture khawng pai le biakinn sung i om loh laitak zong hi thei. Hi khe, hi lian lo thei. Ahi tak ciangah a gamlaka, inn laka, kawm lak khata i om laitaka rapture bang hong pai bang hileh, tua san munah nang na upna le Pasian na upna, nong itna, vantung gam lampi na zotna pen na tung takpi diam cih hong sanna zong hi thei hi cih ken tua tawh tha la kiukiau kai ve. Mipite a kihanthawn hi hang. a pualam a i nuntakna pen Pasian in deih mahmah hi cih pen tuni in ah ka lungsim suangsuak mahmah hi in ah, Topa in mikim ciat tua bang ngaihsutna dingin ah tha hong guan ciat ta hen. In tua nam khat, tua tak ciangin ah i tu laitak a i leitung thuthang tawh kisai in ah themcik khat, ka thangah dan khat, ka gen nop khat bang om hiam cih leh, leitung ah pen Pasian in ah leitung a loksak mahmah na nam tampi tak gel mawk ahi ve. Tuate sungah tu laitakin ah tua leitung natna tawh kisai in ah khat veivei tak ciangin ah, ei i gam khawnga khuata neute khawngah bangmah phawk kha kei le kilawm maw? A hiangin ah leitung gam bup pen a vekpi a linglawng dia Pasian bawl cih mawk pen Pasian bawl ngiat hi a ci mai kai ve kei bang. Tua hi tak ciangin tuate sungah pen i linglawng dan pen bel, bangci dia, Pasian thu upna sungah lungmuan khamuanna khat le kimuanna khat le upna cihtakna khat ah i lak theih dingin ah, khat le khat leitung i nuntakna sungah tha i lak mahmah dingin ah hoih ka sak bang om hiam cih leh, leitungah nidang in ah ci ni ei, hun khat lai in ah natna gilo tampi tak om ahi ve. Natna hoih lo tampi tak om ahi ve. Tuate lakah en le hang, leitunga HIV cih khawng, AIDS cih khawng pen mihing a dia a kilipkhap mahmah natnate ahi ve. Leitung bupah a natna a kilipkhap, mihing kilipkhapna laka kilipkhap hi in ah, a hiang tuate laka i ngaihsut tak ciangin ah, tuate pen bang banga koi na banga dana kilipkhap hiam cih leh, gitna lohna, thangtatna, phengtatna, a diakin ah mihingte tungah tua natna a ngahte pen a kitangsapna ngeingei a om khat hi in ah, mihing khat le khat pen tua bang dana kitangsap pen leitungah, tua in tua nei, tua in tua nei, tua in tua ngah cih banga damlohna a neite pen bangbang hileh leitunga dingin ah, a ki-en gualgual, papite in akgul mu cih bang dana a ki-en gualgual nam khat hi. A hiang tua pen leitungah sauveipi tak hong than zawh tun kum tampi tak pha in ah, hong thangthang, hong thangthang in ah, ni khat ni tak ciangah pen bel, aw, hih natnate pen leitung ahih manin a hi thei mah ding hi ci-in kingaihsun mawk ahi ve. A hiang tun tak ciang leuleu in ah hih natna tawh kisai pen tuni-in ah nang kei cih hi lo in ah, leitung bupa huih laka a kalsuan a om khat hi in ah, tuate ah pen bel tuni-in ah na lungsim buaisak ken, i lungsim buaisak lo ding hi hang. Na maizum nading zong om lo hi. Mi na zahpih nading zong om lo hi. Mi tawh zong kisai lo hi, nang tawh zong kipumsai tuan lo hi. Van gikpi a, ei lungsim tawng tekah puak ding hi lo hi. Ei le ei kikep a, ei le ei hoihtak tha la a, i om ding tua pen deihtakin ah hanthotna lianpi a genkhia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i cidam ding i deihsakna kumpite in tun leitungah pen bel WHO bangin ah hih natna pen a bei ding hi nawn lo hi ci mawk ahi ve. Ngetphia yoga i cih khawng pen hong pawlcin lai-in ah a paw hi in ah, a hiang tun leitunga tua ngetphia hangin ah kuaman bangmah ci lo hi. Ni khat ni tak ciangin ah na ngai vo. Ni khat ni tak ciangin ah hih natna pen en ei pau a pul i cih cianga a natna gilopi khat en suaksak e. Natna hi lel hi, natna hi lel hi. Leitungah om natna hi. Tua hih pul natna i cih ciangin ah ei pau a pen bel ken hoihsa lo lua, ken ci, ken pul natna ken ci ngei lo. Tua hi tak cianga khat le khat, a za a kuamah peuh in ah tha la ding hi hang. Pasian hong kepna, cidamna, ludamna dingin ah nang le kei ei dinmun tekah, Pasian le thungetna bek tham lo in ah kikepna le kihuaina pen hanciam cihtakin ah hanciam ding hi hang. Tua ahih manin ah i hun ding kithei lo a, koi bang dan in hong pai ding a, hun sia koici bang hong pai ding hiam cih kithei lo hi. Ahi hang Pasian in na khempeuh a gel ahih mah bangin ah tun, zani sangin ah tuni hoih zaw a cih bang dan khat in ah, hun a beisa sangin ah tun ah hoih zaw deuhdeuh, hoih zaw deuhdeuh, hong hoih deuhdeuh lel ding hi. Pasian nasepna hi. Tuate muangin ah i nuntakna thasan tek ding hi hang cih a kuamah peuh tungah tha hong pia kawm hi ngei. Lungdam mahmah ei, hun tampi hong lak ahih manin ah a kuamah peuh tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni a biakpiakna pia dih a hong pai pawlpi mite i hampha a, David kumpipa lai-atna ah Late nambat 122 ah, amaute in kei kiangah Topa inn ah pai ni hong cih ciang kei ka kipak mahmah hi ci se hi. Halleluiah. Kipak mahmah dih hi hang. Tuni in ah tu bek tham lo in tun mai nipi tak ciangin ah Pentecost ni hi in ah, a sit Pentecost Kha Siangtho hong kibuat theih nading thu ngen ding a, a thei thei a, a tam thei thei bang pai dih hi hang. Biakpiakna pen kihta lo ding a, biakinn sungah haksatna hong tun dih i kihtak a le bel deninsia tuanpun hong gen in, a pualam a bel haksa dih ahi ve. Zato khawng a bel nuam khol lo dan dih hi. A hiang biakinn sung pen Topa na hoihtak, hun hoihtak te ngah theih dingin lungdam huai ka sa a. Tuni-in online a hong ente nei zong, a kikhawmte nei zong, sumpi apna a nei dih a. Sumpi lakah bangteng kihel hiam cih leh, sawm a khat kihel in ah, citpiakna kihel in ah, anpal kihel in ah, building fund zong kihel in ah, i lai ip sungah bel a tampi tak mission a dih a tuamtuam khawng kihel kai dih. A hiang tuni in ah building fund, mission a bel hong tam pai lo khol kei in ah, a hiang in ah i piak zah dih a tuamtuam thei zen cin, tuni in Topa kiangah thungetna i nei dih a. Anpal pen Paunak lian 3 neu 9 na kigelh in cin na sim un la. Sawm a khat pen Malakhi lian 3 a neu 10 ah, 10 ah na lungkim kei uh leh 11 ah na simsuk, na simsuk, na simsuk un la. A phi dong na sim leu cin piaktakna kithei pan hi. Hih laitakah pulpit a gen takteh siang taktak lo tawh kibang hi. Pulpit thugen bang dana kingaihsun in ah, a takah a sang lo zong om kha hang a, a hiang in ah na tungah hong tun teh a lamdang takin Topa gualzawhna kingah ding ci i thei hi. Korintu nihna lian 9 neu 6, 7 i sim tak ciang citpiakna na gen in ah, phal taka piak ding ci ve aw. Phal taka piak pen citpiakna hi. Tuni in ah mawtaw thakte hong tung zel ahih manin ah, Pa Gente mawtaw a thak liklek hi in ah, tu kum suak hi. Tangval nai lo leh kilawm hi in ah, a hiang hat peuhmah in ah, san ceca khat hi in ah, a model pen hi in ah, a model pen se ci se ve se. Si hi in ah, Zangkong a mawtaw khat kizuak in ka suang, ka sumbawl lai a, guai 50,000 khawng in, bangzah 50,000 bekin kizuak ci. Dawi a lut hi in ah, zan khawng in ah a sunga TV khawng bang khawng kihong gawp, bang hi a, radio khawng kihong gawp in ah, a kuzel khawm in ah, tua pen paukung ah kizuak in, ei, kei a din zong di. A min pen bel, hia, ei, en bel tu Kawlgam a om lai taxi kici se in ah, taxi in ah, SE te hi cin ah, se cin. Sia Khen Dap Lang tawh se ka kici te kinuihsan, ke de zong ding. I ngah taktak a la dih ta ciang tawh lamto din Pasian ka ap din a dawi teng hawl kha dih cin ah tha ngah lua ka hi vo. Tua bangzah a mawtaw i deih pen tuni laitakah nipi sial zongin ki-ap theih man lungdam huai ka sa a, Pasian hehpihna i phat hi. SE cia se ka cihna le nuam cih taka nuam kinuihsan kauhkauh mai kei uh ciang ua tun hi laitak ahi beubau khat hi inah tunin Pa Gen Zong te ahi a tuni inah mawtaw pen hoih taka Pasian kiang i ap kei a leh nang hawl siam lo, siam loh zong hi lo inah hong taih nuamte hong taih lel mai hi. Hong taih inah pawlkhatte hong taisan lai. Pawlkhatte bel phamawh sa vet lo in hong taih. Dan khawng om kawpin maw, ko bel tuak kha thei e. Ute nunga board meeting ina zong mawtaw khat ap din hong pai a, ei meeting i hih manin ki-ap thei loin, lungsiat huai takin ah mawtaw bang zong, tu zong, katen cen a tung hileh kilawm hi. Tuni inah i nuntaknate, Late 24 ah, leitung le a tunga omte, leitung le a tunga khempeuhte mite in Topa ahi ci. Nuntakna neite Topa ahih man Topa kiangah sumpite ap inah, mai nipi tak ciangah Pentecost ni pen deitaka tun bel hiah 40 khawng i khop, 30 khawng i khop leh, a mai gual teng bek dim hangin maw, a nung gual tengah distance a kisapa le zong pi 6 ta a sau ciang tong ciang pai inla, pai ngeingai ning inah, mittot kizui mahmah bang inah, biakinn sung kizui ngatngat leng la, i lam a le zong ciang tawh lam ngatngat leng ut huai liang e. Nuam mahmah e. Tuni zong Pasian hong hehpihna praise and worship te zongin, thuzaksakte zongin ha, nuamin maw, sumpi ap dite zong tu ciang dong ap thei nai kei cin. Tuzah dongin Topa nong ompiate maite bel nak nop mahmah dih hi. Nuam a sa ngiate ko bel laitak ka inn uh hin maw, ka inn uh a ko sun no tawh om om ka ciang ka inn uh a banga nong hawh zel dih uh pen lungdam huai mahmah sa ing. Maitak ciang a dimtak nong hawh unla, a inntekte bel bangmah hong vak zawh kei a le no le no mah kivakin, saikhawng na vaikhakin ne ngeingai dih a ngei. Topa thupha tampi takte i sante Topa kiangah apna nei dih ang. Topa kiangah no zong na lungsim tek uah tunin ap unla, an pal zong, hiah, a kigelh zel, a kigelh lote na gelh zel unla. Tua bang dan an pal i cih pen, an pal pen so, na an pal uh tawh Topa na lungkimsak un cih mawk ahih ciang Topa lungkim na dih hi inah. Hih khempeuh Topa lungkim na dih hi. Halleluiah. Hih i ap zong, hih mawtaw tawh i ap zong Topa lungkim na dih. Guai, Pasian zahtakna na lungsim khempeuh no hong dingto unla, vekpi inah apna nei kawp inah na lungsim uah, kiko dan kiko le unla, a tawpna ken thu. Tuni laitakah thugen dih Sia Khup zong nakpi tak ap dih hang. Halleluiah, thungetna nei ni vekpi in. Topa ka lung uh dam. Tunin Topa Pasian nangman na tate thupha nong pia a, nuamtakin Topa biakpiaknate ka zang thei uh a, hun hoihtakte nong ngahsak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Na biakpiakna Topa tun na Sunday ni-in Topa sawma khatte an palte Topa kimtakin hong paipih un ci-a Topa Lai Siangtho sungah ka muh bangun apna kong nei uh hi. Tunin Topa hih laitakah Pa Gente in mawtaw hoihtak mai Topa, tukum model Topa Pasian aw, Ford a hoihtak Topa na piak man ka lungdam hi. Hih mawtaw nangma khutah kong ap ngiat uh hi. Nangma thuneihna hi henla, a hawlte Topa steering lente, tunin a tuangte nuamsa ngiat a, accident dipkuat patauhna le kuaman nawngkaisak lo, amau lah mi nawngkaisak loin, lam sihkhialhna, lam pam sihkhialhna om loin, lam mantakah a tot theih nading stop sign-te, Topa Pasian, mi puante ahi zongin, mite tawh a kinawh ding, a kinehna ding ahi zongin, a kinawngkaisak ding peuhmah panin nangman nong kepsak a, thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, hih mawtaw Topa a khansa ven la, Topa Pasian aw, a pe-op nai kei ua le pe-op sawn lo a pe-op theihna ding zongin nangman thupha hong piaksak in. Hih in ah sumnu sumpa lam in ah thupha tampi tak a ngah theihna ding bek tham loin biakinn a nuamsa, nangma lamah Topa Pasian nangma nasepna khempeuh a nuamsa, mawtaw suak a mun khempeuh nangma nasepna, nangma kihilna ah a kihil den mawtaw a suah theihna thupha hong piaksak dingin nangma khut ah kong ap uh hi. Sawma khatte Topa, hih lai tate thupha hong pia, nong gualzawhpih in ka lungdam hi. Sawma khat biakpiaknate hang ka lung uh dam. Topa Pasian, hih sawma khatte siangtho tak nangma khut ah kong ap uh hi. A kimtak kong pai van kongkhakte hongin thupha hong pia dih a, na gam uh hoihsak, na leitang na mahmah na leng, na taksa na leng ka hoihsak dih a ci Topa nangmah na min Topa siangtho namtui tak hong sang in. Topa, anphalte hang ka lung uh dam hi. Topa, lai pulpit pak zong Topa, nupite na Topa a khut a to mahmah ding a lei zong Topa nangma khut ah kong ap zel uh hi. Hih hangin nangma minthanna suak hen la, anphalte, sawma khatte, citpiaknate ah nangma minthan den thupha nong piaksak hong gualzawhpih nang dingin sisan manpha tawh hong leina khuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah pin lungdam thu kong ko hi. Lungdam in a vekpi in na tu kik un la, mai nipi a. Mai nipi a, na mai nipi cici hangin maw, mai nipi ke nung nipi zaw vakin. Sumpi cih ciang bel bel citpiakna pen sumpi cina. Sawma khat pen sum neu zong ci lo, sawma khat ci a maw. Sumpi 28 cin cin building fund 300 in ah, sawma khat pen 8553 le pia 87 hi e. I sawma khatte dena sia bang e sia tawn tua gen mah bangin ah Topan thupha tampi tak hong pia in ah Donald Trump te khawng ken sum hong piakpiakna ka le bel kumpi semsuak in ah lepchiat hong semsuak le ding e. Topan a lamdang takin ah hih i sawma khatte kiam vet loin khang semsem zaw i man ah lungdam huai sa ing. Tuni a i gam zotna gam pen sila sa nih hampha a, kha lam a zuan to lai ding man tu kha thok kisai in tun den takte hong zom a sia khup long hi to lem lo ding cia bang tan diam cih hun a kithei lo hi. Tuni in ah nuam takin Topa dai takin ngak un la, thugenna a kammalte siangtho taka tuni in nang a dia nuntakna tak le a lamdang taka Topan thupha hong piak nading zong tuni in ah sia khup Jesu min tawh thupha pia thuang ei. Lungdam ei. Jesu min tawh sam hang ei. Kei chairman hi leuleu ka ciang a. Tuni May kha 24 ni, 2020, May kha nipi lina hi ta in ah, maikal nipi pen Pentecost Day, Pentecost tate diak bang a dingin ah ni thupi mahmah ni, mai nipi hi in ah, tung kha nipite, nipi thupi vivete hi a, tua sung pan tuni in ah a biakbuk siangtho, pulpit siangtho luah thei dingin a nuntaknate thupha hong pia in, cidamna thupha hong pia in a hoih Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. Bek tham lo in ah vaihawmte in ah, tuni pulpit siangtho luah thei dingin ah nipi ni hun zang thei dingin ah hong seh man un ah vaihawmte tungah nakpi takin ka lungdam a, thu dangdangte le tulai thu tuamtuamte i zak teng sim ni in ah, a dangte gen nawn lo in ah Pasian thu tawh tha la khawm ding hi hang. Tuni pen tentan hi nawn lo ahih manin ah tua zah pen lau kei ni cih zong tua hong gen nuam ing ei. Hong sawt lawmlawm lo ding ahi aw. Tuni bang thu tawh tha la khawm ding in ah, hong kiging ka hiam cih leh, Johan a lian 11 a neu 13, 14 i sim dia. I thulu dingin ah lawm hoih, lawm hoih cih tawh tha la khawm ding hi hang. Lawm hoih cih tawh kisai in Lai Siangtho mun sim nading a hoih tampi tak om in ah, ahi zongin ah Johan a lian 15 a neu 13, 14 sung sim nuam ing. 12 pan hong sim ning. Johan a lian 15 a neu 12 pan. Note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. I simkhiat a humopsa Pasian in i tanciat ading thupha hong piaksak ta hen. Jesu um a, Jesu i mi siangthote, Jesu i thu um mite, Jesu in ah ka lawmte na hi uh hi, hong ci hi. Nang le kei in ah Jesu thu i um i manin ah Jesu lawm vivete i hi a, Jesu i lawm hoih vivete i hi hi. Lawm hoih nei vive i man Pasian hehpihna ka phat kik hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih lawm hoih cihna sungah tun bang dan gen nuam ka hiam cih leh, Jesu i lawm hoih, Jesu in ah nungzuite, thu um mite pen a lawm hoih a bawl dan zia tua ka gen nuam a, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah, Lai Siangtho thak sungah, i Lai Siangtho sungah lawm hoih tuate zong tawm khat gen khawm in ah, tua tak ciang i pumpi mahmah ading zong lawm hoih khat le khat i nuntakna khempeuh a mate, i nuntakna, i khut, i khe ading pen i khut lawm hoih suaksak ni cih dan, i nuntakna pumpi pen bulphuh in ah thu gen nuam ing. I Lai Siangtho simna Johan a lian 15 pen Jesu in a lenggui taktak ahihna a genna tang sung hi. Ahi zongin ah lawm hoih cih bulphuh i manin ah lenggui thu tunin gen lo ding hi hang. Jesu pen a minkhiatna limlim zong Jehovah in gumpa hi a cih mah bangin ah amah tawh a kikhawlkhawm mite, amah a zui mite, Jesu a nuamtuam mite, Jesu in ah lawm hong ci ngiat in ah, hong nuamtuam ngiat in ah, Jesu pen i honpa bek hi loin, i gumpa bek hi loin, i lawmpa, i lawm hoih penpen zong ahi cih ka gen nuam a. Nasep a kipat tak ciangin ah Jesu a hun a kum a cin nasep a kipat tak ciangin ah nungzui nei nai lo phot zawzen ahi ve maw? Nungzui nei nai lo in a Kana khua mopawi ah a nu tawh sanggamte tawh mopawi sim in na lamdang bawl in ah, tua mun santak ah a nungzui 12 bel om lian nai ken cin pawlkhat bel om khin ta in. Mi in hong thei in ah Jesu pen kua hiam? Aw, na lamdang a bawl thei pa ahi ve le. Tui panin ah lenggah zu a piangsak thei pa hi. Lamdang mah si e. Hih bang na lamdang i muh loh zawh sawt mahmah. Ci-in ah Jesu lamdang sa uh in ah mi pawlkhatte in ah na lamdang bawl zel khak leh ci-in ah a zui om hi. Tua sung panin ah Jesu pen kua taktak hiam cih um ngiat in ah a nungzui nuam taktak pawlkhat zong om hi. Tua sung panin ah 12te a man teelkhia in ah nungzui 12 nei in ah nungzui 70 nei in ah tua tak ciang ama thu a zui, ama nasepna, ama thugen a ngai nuam mi 4000te bang om hi ci-in ah i mu a, 5000te tungah zong na lamdang bawl in ah ama nungzui taktak 12 a teel khit tak ciangin ah midangte tawh kibangsak loin tua 12te lawm hoih ahihna zia, a kikholhkhopna zia genkhawm ding hi hang. A nungzuite pen Kha Siangtho tawh kidim nai lo hi, Jesu a up zenzen uh hang Kha Siangtho kibua nai lo ahih ciangin. A sung vuah Kha Siangtho a ten nai lo hang Jesu um, Jesu muh in um ahih manin ah nuamtuam ngiat a, Jesu paina khempeuh ah, a giahna khempeuh ah zuizui uh in ah. Tua tak ciang i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, note tungah ka hong piak thu in note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi cin. Aman a nungzuite itna le a nungzuite khat le khat a ki-it ding gen in ah, ahi zong tuni in ah Jesu nang le kei hong gen nop, kong hanthot nop in ah, khat le khat kisihpih ngam ding, a si ding a kiciam kei ding cih lam hi lo zaw in ah, lawmta kikholhkhopna, lawmta nuam, lawm hoih cih lam bulphuh nuam hi hang. Jesu nungzuite in Jesu a zuih tak uh ciangin ah, den a ka cih mah bang Kha Siangtho tawh kidim nai lo ahih ciangah amau zong mihing ahih tak ciangin ah Sabbath ni khawng a mate buhgui zut kha, a gil uh kial in ah tua buhguite Sabbath ni in zut in ah a kam uh va ne in, tua pen Farisaite in amah encikte in na mu sawnsawn. Sabbath ni in ah tua lo lakah va pai lo ding hi khatna. Lo lakah pai phial vua leh zong tua ni an nek ni hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Sabbath ni ah an i nek a leh thukham tawh kilehbulh hi. Nitak, ninga ni nitak nai 6 panin ah Sani ni nitak nai 6 tua kikal sung pen an nek loh ding. Tua pen Mosi thukham, Sabbath tandan, Sabbath thukham ahi hi. A nungzuite in ah amau Mosi thukham hun sunga thupiang, Mosi thukham hun sunga nungta ahih uh hangin ah Sabbath ni in ah lo lakah pai kha in, bek tham lo in ah buhgui a zut tak ciangin ah Mosi thukham hi leh a man lo hi takpi a. Ahi zongin ah Jesu pen nungzuite lawm hoih ahihna pen aman a nungzuite gum tinten gum ngiat in ah Farisai thukham hilhsiate kiang bang ci hiam cih leh, a tumsuk in ah bangmah siatna piangsak lo a, a pusuak in siatna piangsak zaw hi, ci-in ah a nungzuite i an nek pen gum hi. Tua pen zu ne thei pawlkhatte in ah hih zu pen i dawnsuk hi lel ahih tak ciang Jesu in zong a tumsuk pen phamawh kei ci lel ahih ciang cin tua Lai Siangtho man bilbel uh hi zu nete in maw. Zu nek theih nading a Lai Siangtho mat nading mun hi lo in ah Jesu in a nungzuite Sabbath ni-a an a nek khakna a gupna hi. Ka gen nopna, Sabbath ni in ah mawhna bawl ni ka cih nopna hi lo hi. Sabbath ni in ah, Sabbath lo ni ahi zongin ah siatna bawl ni ka cihna hi lo a, Jesu nung i zuih leh Jesu pen i lawmpa, i lawm hoih ahih manin a mite a gum ngiat, a mite a it ngiat Jesu hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian mite ahih nak leh a encik om hamtang ahi ve. Mihingte i ki-etcik leh lah mawhbang gige mate. A hoih pen pan hoih lo pen pawlpi sung gen ni ci leng sia panin ah nautum naupang pen i etcik nak leh a mawhna a om lo kuamah om lo ding, kawkbang lo kuamah om lo ding. Tua sung panin ah den a Sabbath ni-a buhgui zut bek hi lo in ah Farisaite in Jesu kiangah, na nungzuite in ah ko Sabbath ni siman antang den, antang a thu ngen den in, na nungzuite thu ngen ngei mahmah lo, antang thunget nei ngei mahmah lopi. Bangci bang Pasian Tapa hi a, bangci bang Messiah na hiam? A cih uh leh Marku a lian 2 a neu 18 pan 20-na kimu in cin. Jesu in a dawnna bangci dawn hiam cih leh, hi mah ahi ve, a thu um mite pen thu nget tawntung ding hi, cih lama phil lo in ah mopawi om hi. Mopawi a om laitakin ah mopawi neipa in ah, mopawi neipa, mo, a mopa, a pa in ah mo a neih lai, mopawi a bawl laitakin tua a mopate in ah an a tan ding kisam lo hi. Pawi bawl laitak hi, a mopa tawh omkhop laitakin ah an tan ding kisam lo hi cin. Kisam het lo mah ve maw, tua ni lian bel mopawi an a tam theithei nek hun ding in mate, an tan ni ding het lo mah ve. Tua mah bangin hih nungzui, ka nungzuite pen a pa uh tawh, a mo neipa tawh kei tawh omkhawm ahih manin ah an tan kisam lo hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciang mo neipa a om nawn loh hun om ding a, tua ni tak ciangin ah an a tan ding uh hi ci-in ah, a nungzuite an tan lohna pen thuman hi lo napi in ang Jesu in gum veve hi. Nungzuite lau lua mahmah khatvei Jesu in thugen teng man khin ta, mualtung lamah Jesu thungen a pai, nungzuite bel gunkuang sungah om. Zan thapai Jesu in thunget laitaka zingsang, Jesu gunkuang lam zuan a pai. A pai tak ciangah a nungzuite in sikha sa ci hi ve. Sikha sa in ah, a vekvua sikha sa a lau veve sung panin ah, lauhuaina tua Jesu pen amau sikha tua hun lai-a, Jesu hun lai-a dawi cih tam mahmah hi maw. Dawi i bawlsiatna hanga a ut bang a om gawp in, a kitom gawp in, khuasung khong a tai gawp in, lua gawp, ahih kei leh sibup gawp cih dan tam mahmah hi ve Jesu hun cianga. Tua zingsang tunga tui tunga hong pai phei Jesu pen nungzui khempeuh in a mu in a vekvua lau hi. Nungzui khempeuh a lau veve sung pan, a mu a kibang veve sung pan lau pipi mah in ah, Peter in Jesu lam hong zuan in ah, Topa hi lo a hiam ci-in lauhuaina a tuak veve sung pan, a mun kibang, a tuak uh kibang, a mu uh kibang veve sung pan Jesu lam Peter in zuan hong pai tak ciangin ah, nidang a pai dan tawh kibang lo in ah, tui tungtawn in ah tua Jesu kiang hong zuan thei Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I thuak kibang hi, i muh kibang hi, i lungkhamna kibang hi, i haksatna kibang hi. Sia Michael ah a haksatna om lo zaw deuh cih bang om lo hi. Ahih kei leh sanggampa Nau Tuang a nuam zaw deuh cih bang om lo hi. Tu laitak a thupiang huih vaina khempeuh pen i thuak kibang hi. Thuak kibang veve, muh kibang veve, Jesu kiang lam a zuan ding Topa nang le kei hong deih hi ve aw, Topa minthanna tang ta hen. A lau veve uh, sikha sa veve uh, Jesu lam Peter in a zuat tak ciangin ah, a zuan lote bel tui, gunkuang sungah om. Jesu kiang a zuan Peter pen tui tungah hong pai in ah, tui tungah hong pai thei in ah, ahi zong a ngaihsutna Jesu kiang taktak a tun ma hi tam maw? A lawmte ngaihsun kha hi inteh, tuihualte ngaihsun kha hi inteh. A Jesu mu nawn lo in ah, Jesu lam a zot hangin ah, Jesu mu nawn lo in a dang a ngaihsut tak ciangin ah tui sungah hong tum a, a si ding, sih ding lam man hong tui sungah hong tum hi. E Topa ci-in ah Jesu tungah kikoh tak ciangin ah, na upna koi teng om a, upna neupa ci-in ah mawhsak lo in ah, Jesu in a khut van in ah tui sungah a tum ding lai panin ah honkhia hi. I lungkhamna, i haksatna, zetna tuamtuam pan tui sungah tumin lungkhamna sungah tum ding i hih laitakin Jesu kiangah kiko hi lehang, Jesu nang le kei hong mawhsak lo in ah, i mawhnate khat khit khat in ah, e, tua lai na khial ve le, biakinn na pai kei ve le, na thanem le cih khat khit khat i mawhna hong ngaihsutsak lo zaw in i lungkhamna pan hong honkhia Jesu hi ve aw. Jesu minthanna khempeuh tang kik ta hen. A vekvua gunkuang sungah om Jesu le nungzuite. Dena Jesu galmuh ci hi nawn lo. A Jesu tawh omkhawm leuleu. Jesu zong gim hi inteh, mihing hihna zaza nei ahih ciangah ihmu ci. A ihmut laitaka zong Jesu deihna hi mai inteh, Pasian deihna hi mai vak. Huihpi hong nung in ah, Peter te pawl, James, Johan te pawl bel amah huihpi a tuak thei zelzel nam in amau nga bengbeng nam uh ahih cianga, tua huihpi a nun cianga bangci kidal ding, gunkuang ding bang phatuam ding cih pen tel mahmah uh hi. Amau i kiven theihna khempeuh tawh kiven uh tak ciangin ah phatuam lo in ah, tang ngeingai kei a om laitaka Jesu mun khatah na ihmu hithiat ci hi ve. Ihmu hithiat in, Allah, Topa, ko si dektak hi ve ung. Huihpi hat lua mahmah, tuihual hat lua mahmah ahih tak ciang honkhia in, a cih tak ciangin ah Jesu thotho in ah huihpite daisak hi. Huihpite daisak, tuihualte a daisak hi tak ciangin ah, na upna uh koi ah om hiam? Upna neu mite aw, ci-in, ahi zongin ah huihpi guah, huihpi tuihualte a daihsak khit tak ciangin a gen ahi hi. Khat veivei ei khawng sum kilei tawi mate, huhna khawng kingen in ah, deihtaka hong kihapsuk in hong kitaisuk ngingen, sum lei tawi in kipia lo ci om thei lai ve maw? Thuak ding te thuak khit ngei cianga lawhcing lo ci om thei lai ve. Jesu a bel amau haksatna khempeuh a vensak, a phisian khit tak cianga, na upna uh koi a om, koi nei uh hiam? Hiah tuihualte, huihpite daisak thei pa ka hi cih gen a, lawm hoih i cihte in ah i lungkham hun in ah, i haksat hun ah hong mawhsakte hi lo in ah, i haksatnate hong huh pahpah pa hi cih a gen nuam hi hang. Ahi zongin, ci ning ei, lawm hoih i cih tak ciangin ah, i kisap khempeuh hong pia den, i lungkhamna khempeuh hong phisiansak den cihna bek hi lo hi. Thuman thutak lampi ah hong kha i cihte pen i lawm hoihte hi. Jesu in khatvei a si ding genkhol hi. Mihing Tapa pen migilote khut sungah ki-ap ding a, migilote khut sungah si ding hi. A ni thum ni a thokik ding ci Jesu in a gen a leh, Peter in ah Jesu it luai cianga, Topa aw, tua bang piang peuhmah lo ding hi. Na tungah tua bang piang peuhmah lo ding hi. Tua bangin nang hong that nuam om zenzen phial leh zong, nang sih ma-in ka si ding hi. Nang sih tang ka si ding hi, a ci a leh, Jesu nuam het lo e. Satan, ka kiang pan paikhia, ci-in ah a nungzuite lakah it penpen pa Satan ci-in a sunga om dawi hawlkhiatsak hi. A sunga om anti Khazih ci mai ni. Satan in ngaihsutna hawlkhiatsak hi. Eng a Satan pen kimu thei lo ahih cianga a kuan mu ding. A lawmte in ah, Jesu in hih makaipipa Satan ci mawk ve, ci mawk ding hi. A lawm itte pen in ah ka cih mah bangin ah Sabbath ni in ah buhgui zut kha in, tua khit a ciah antan hun antang loin, lungkhamna haksatna tuak tak ciang huihpite daisak phial mah ta se leh, a lungsim sungah Jesu a man bangin a up loh ciang, Jesu ahi bang ni a up khak loh tak ciangin ah, deihtakin ah ta in ah thuman lampi hilh ngam hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Pasian pen i lawm hoih hi in ah, aman zong ka lawmte kong ci hi a cih mah bangin i lawm hi a, i Pasian hi a, i gumpa hi a, hong honpa hi a, ama thu i man kei khak leh, ama deihna banga i gamtat loh hun ciang hong sat ngam ding pa pen i lawm hoih penpen pa hi cih a gen nuam hing. Man khawng i kizaih ding cianga guai nui ni ei, mai thei voi nui vo kici-in. Pawlkhatte a nuih cianga hoih lo zawm thei e. A nui khempeuh a hoih hi lo mate. Khatkhatte bang a nuih ma a hadawk khin om lai in mate. Hih maite tak kei hong nuihsan a hiam i cih leh kiken khial dih e. Cianga a nui a na tak kinuihsak khawng zong hoih khin lo thei maw. Pawlkhatte a nuih cianga heh zawm thei e. Ka takpi hi ei. Lawmte pawlkhat ei lungsim kitel nai lo hong nui pian in ah, leitung nuntak dan man ta in ci leh a heh lua hi ta e maw. Pasian thu pen khat bekah lak theih loh hi. I haksatna khempeuh hong huh ding, i lungkhamna khempeuh hong panpih ding, tua bekah Pasian i up sawm leh, haksatna i tuah simin i lungkia ding hi. Lungkhamna i tuah simin i lungkia ding hi. Ahi zongin Pasian pen na haksatna hong huh nuam pa hi a, natna satna na neih ciang hong damsak nuam pa hi a, thuman lo lampi ah na om khak leh, i om khak leh thuman lampi ah hong kha nuam Pasian hi cih zong ka gen nuam hi. Tua pen lawm hoih ahihna tak ahi hi. Lawm kisam lo mihing kuamah ki-om lo ve. Lai Siangtho Lui sungah tom gen, tom no cilik in a en pak lehang, Mosi hih zah cianga leadership ah, makaihna ah a lawhcin mahmahna pen lawm hoih honkhat a neihna hang hi. Sung hoih a neihna zong pai ve maw. Jethro in ah, na mite pen a 70, 70 uk in ah seh lecin hoih dingin na khempeuh nang na bup lak sangin ah gim lo ding na hih ciang ci-in sung hoih neihna Jethro, Midian minam, Abraham in ah Keturah tawh a neih tua suan le khakte sung hoih nei ahih manin ah a sungpan hoih tak makaih theihna sung hoih nei hi. Lawm hoih ci mai ni, sung hoih. Bang hun bang hun a haksatna Israel mite in tuakin zetna tuak phial mah ta se leh, Mosi a panpih gige dingin ah, Mosi panpihna ah, Mosi panpih a kisap hun ah a tawl thei lo, a gim thei lo, a muanhuai mahmah mi tampite sung pan nih tunin ka gen nuam hi. Kua le kua? Joshua le Caleb te. Bangzah takin galdo mah le kisa thei ngei lo. Mi 12 Kanaan en ding na kisawl in ah, 10-te in ah Kanaan mite a muh dan lian gen hi. Thuman gen hi. Gol thei mahmah in ah, amau lak i om tak ciangin ah miksi kau phei bang hi. Kineu lua mahmah hi. A muh dan lian uh ahi ve, Kanaan mite gol takpi. Zo lo ding hi hang ci. Ahi zongin ah Mosi makaihna thanemna a om theih lohna dingin ah Joshua le Caleb te in ah mite muh danin ah, mite mu lo in ah, a kimu thei lo Pasian muh danin a kalsuan tak uh ciangin ah report hong kibang nawn lo hi. Hih mite gol mai lian mai ahi zongin eite hong makaih a kimu thei lo Pasian hong zawhpih ding hi. Lau lo ding hang, tu in ah paito in ah va luahto ding hang ci-in ah upna tawh a pulakna uh pen bang hang hiam cih leh Mosi a panpihna vuah, Mosi a lawm hoih ahihna tawl thei loin, gim thei loin, kisa thei ngei loin ah Mosi in lawm hoih tampi tak a neihna sung panin ah Joshua, Caleb te a lamdang mahmah hi. Bang hangin ah David pen Topa in a ompih banah khamuang takin ah om thei hiam cih leh lawm hoih mahmah khat na na nei ve. Jonathan, Saul i tapa. David pen kumpi lawng hi ta in, kumpi ding hong hi ta in ah, Jonathan, a pa pen Saul hi in, Israel mite kumpipa in, tua kumpipa zalaih ding pa ahih laitaka David in lawm hoih mahmah Israel gambup ah a neih penpen kua hiam cih leh Saul kumpipa tapa Jonathan na na hi in ah, Saul in ah a thah ding tamveipi tak thah sawm in ah, Jonathan tungtawnin tamveipi tak Saul khut sung panin ah David suakta hi. A vaihawmna geelna khempeuh ah thuakzawhna ahi zongin, lungduaina ahi zongin ah tampi tak a neih theihna dingin ah lawm hoih mahmah khat na na nei a, Jonathan ahi hi. Tuni pen sermon neih tak ciang sau gen nuam lo i man ah gen to zalzal ni in aw. Sawltak Paul pen missionary na sepna khu, missionary a sepna thum vei sinsen khualzin in ah, pawlkhat ten li vei ci zong om in, khamangthang vei a nasepna lawhcing, thukhun thak zong tampi tak gelhkhia. Sawltak dinmun a om theihna ding Pasian a seh hi mah. Mihing lam thu gen i manin ah, mihing lam pang panin ah a na panpih gige khat na om hi. Tua pen Barnabas ahi ve. A pianthak tak ciangin ah, Damascus panin ah, a pianthak tak ciangin ah, Damascus a tui siampipa in zong um zo lo. Hih pen sawltak teng bawlsia siapa hi veu cin, Pasian a sawl hangin ah um zo pak lo. Ahi zong sawltak Paul hong kikhel piangthak, a pianthak ziau tawh piang lo ve mate. Tua hun tak ciangin ah Barnabas in ah Damascus khua panin ah Jerusalem ah paipih ngiat in ah, amah ngiat tawh paikhawm in ah, sawltakpite kiangah, nungzuipite kiangah, Jerusalem khua a pawlpi mite kiangah meihset hi. Kua meihset? Barnabas in ah Saul, a sawtna lam ciangah Paul i cihcih hoihtak meihset hi. Tua bek tham lo in ah, Jerusalem a meihset sungin sawltak Paul pen ci ni, hangsan mahmah in mite khawng tawh Pasian thu kigen gawp, kidebate gawp in ah, tua a pai masakna zong hangsan pai cianga, tua hanga buaina lianpi hong piang. Hong piang hi dan tawh piang pak nai kei ni ei cin sawltakten bangmah na khua ciah phot uh cin a khua ciahsak phot hi. Missionary a zit ma. Ahi hangin ah sawltak Paul pen amah Farisai mi ahih manin ah thukham siam mahmah ahih manin ah amah i ciah khit tak ciangin ah tua Judea gam le Samaria gam ah tawmvei sung bawlsiatna, Farisaite bawlsiatna pan tawmvei sung Khristiante nopsakna thu ngah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah om hi. Tua tak ciang Barnabas mah hong kipan leuleu in hih zahtaka Lai Siangtho thei le Pasian thu a thei mi khat pen a mawk om ding pa mah hi tak ciang ci-in ah Tarsus khua ama khua va samin tua panin ah Antioch khua ah tua sawltak Paul uh ahi ding pa pen meihset in ah a meihsetna panin ah Antioch khua pan sawltak Paul le Barnabas Pasian na sem ding kisawlkhia hi. Ka gen nopna bang, Sawltak Paul uh hong piang thei ding Pasian bel sam khin mah a hiang, nungzuite tawh hoihtakin a na meihset. Tua khit tak ciangin ah evangelist a suak thei dingin ah Barnabas na pattah, na pattah to in ah Sawltak Paul uh in ah hih zah ciang a lawhcinna a neih theihna pen lawm hoih mahmah Barnabas a neihna hang hi. Ahi zongin khatvei hong kisia uh ahi ve Barnabas tawh. Bang hong kisia uh hiam cih leh, missionary kuanna a masa penpen a khualzin a khatveina ah Gentile-te tawh an nekhawm. Tua khit tak ciangin ah bawlsiatna zong tanan khat veivei Iconium khuanawl ah bang a si dia kipai ahi ve. Barnabas, Paul uh le John Mark. John Mark pen Marku Lai Siangtho gelhpa. Sawltak Paul uh i makaihna hoihsak khin lo ahih manin ah a khualzin a nih veina ah, hi lo, a khualzin a masa penpen a lai, a laklawh laitaka khualzin masa pen zo khin nai lo a, bawlsiatna le thu tuamtuam hangin ah Jerusalem ah ciahsan hi. Gospel pai kim lai ciahsan ahi ve Marku in ah. A ciahsan ciang Sawltak Paul zong nuam het lo. Heh peuhmah in ah a khualzin a nih veina tonpih nuam nawn lo hi. Ka deih nawn kei ci ta ngial hi. Barnabas in ah lemtuai in ah bang bai zong Marku pen thupi hi ci-in lemtuai in ah, ahi zongin ah, Sawltak Paul in tonpih nuam nawn lo in ah Silas tawh, Tila tawh missionary khualzin hong zom hi. Ahi hang Barnabas lungkia tuan lo in ah Barnabas pen hong tuai, matchmaker siam mahmah mi khat ahih manin John Mark tawh Marku tawh hoihtak lemtuai in ah, hoihtak a gengen tak ciangin ah Sawltak Paul in a sih ma deuh a kamtawp nunung penpen ah bang gen hiam cih leh, a lamdang mahmah kammal hong zang hi. Timote nihna a lian 4 a neu 11 pan i sim tak ciangin ah tua laitakin ah amah sih ding bek ngak hi ta, sih ding thu kikhen hi ta. A gei-ah Luka bek om lai, Luka tawh kilawmtatna tampi tak om, tua bel gen man kei ning. Timote kiang bang gen hiam cih leh, Timote aw, a manlang takin hong pai in, ka hun ding kithei nawn lo hi. Nong paina thu pen John Mark zong hong tonpih hamtang in, ci-in ah Sawltak Paul in a kam nunung penpen ah, hun khat lai-in ah missionary nasep khopna John Mark a deih loh zenzen hang Barnabas nasepna tungtawnin Paul uh le Marku nangawn hong kingai khin a kam nunung penpen ah, Timote aw, kei kiangah nong pai tak ciangin ah Marku zong tonpih hamtang in aw. Bang hang hiam cih leh ka nasepna mun tampi ah ama hang ka lawhcing hi, ci-in ah kam hoih hong zang kik hi. Ka gen nop bang, Topa Jesu i lawmte i hi a, ama lawmte i hih tak ciangin ah khat le khat lawm hoih a bawl ding, matchmaker hoih a suak ding Topa nang le kei hong deih hi. Topan thupha hong pia ta hen. Jesu i lawm hoih hi. Ei lawm hoih hi a, ama lawm hoih zong i hi a, ama thu um mi khempeuh mah lawmta i hi hi. A tawpna dingin ah, Jesu in ka lawm it mahmah na hi hi, ka lawm hoih mahmah na hi hong ci ahih manin, i nuntakna i pumpi pen i ki-it ding thupi ka sa hi. I nuntakna pen i luzang pan i khetaw dong hih ci-in ngaihsun ni ci leng department tam peuhmah hi ve. Na mit uh vaksak pak sin vua, na pumpi khempeuh sungkua a pualam ahi zong en suk leu cin department tam peuhmah mah tawh. Na khut veilam a dingin ah na khut taklam pen lawm hoih hisak in. Khat veivei ei le ei khawng, cia kisai a kitum babat khawng om thei mate. I pumpi a ding i khut pen lawm hoih hisak ding hi hang. I nuntakna dingin ah i khe pen lawm hoih hisak ding hi hang. David kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, mun dangah ni 1000 om sangin na biakinn ah nangmah tawh kikholhkhopna ni khat om hoih ka sa zaw hi, ci ahih manin ah na khe pen na nuntakna ding lawm hoih penpen Jesu a ding suaksak ding hi teh. Halleluiah. Na mit pen na cidamna ding, na kha cidamna ding ah mit hoih penpen a zang siam ding Topan nang thupha hong pia ta hen. I nuntakna midang a gen kei ni, i khut le khut khawng kitawng thei mate, i kam le i gil sung khawng kitawng thei e. Pawlkhat ten zasan gawi haksa peih lo lua in ah, a vekin cin i suk leng a sunga ten amau tauan tek sem le linte ci-in a veka a hih suk om e maw. Tua bang ding hi sam lo, i nek khempeuh i sunglam a ten tavuan ci sa mang, zasan mang ne khial ngial leng, dailen bukah, nai langlang khua sik thei ven maw, baih lo thei e. I pumpi a dingin ah i kam pen lawm hoih suaksak ding hi hang. Nupite ahih kei leh an huante in ah, a an huan den, disial an huan den pen nin huai lo mahmah. Ci hong nin bawl uh hen la, a om mahmah ne suk ziau lo un la. Tui khawng tampi tak vot leu cin, khuavak le vak hong ci mawk leh baih lo ding hi nuntakna pen. Nin thei lo i an nek. I nuntakna pen a vek a kizom ahih manin ah, i mit a dingin ah i nuntakna lawm hoih suaksak ding hang a, i khut pen i khe a dingin nuntakna lawm hoih suaksak ding hang a, i kam pen i gil pen lawm hoih suaksak ding hang a, i cidamna mahmah, i ki-it, i kikhual ding thupi mahmah ka sa hi. Tua dingin Topa nang le kei thupha hong pia nuam a, i nuntakna pen ei a ding lawm hoih suaksak ding. Tua khit tak ciang Jesu a um mi khempeuh pen ka lawm hoih, ka lawmte ci ahih manin ah, thu um khat le khat pen i lawm hoih dan a kiho ding hi hang. Nang a dingin ah midang pen lawm hoih suaksak ding. Mi khat tawh na kikholh tak ciangin ah, tua na kikholh pa dingin ah vai haksa a tun, lungkhamna a tun, DUI a ngahsak nam suak lo ding. Upadi tawh a kilehbulh a, a gamtatpih pa suak lo ding. Na lawmpa ding, na kikholhpih pa dingin ah mihoih a suak ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen siate tungah zong kinga khin lo hi. I nu le pa tungah kinga khin lo hi. Nang tungah kinga hi tua pen. Kei tungah kinga hi. Jesu in bang ci? I Lai Siangtho simna. Ka hong thupiak hangin, ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Jesu i lawm dingin ah amah kizo gige a, nidangin ah bang sem ding, bang hih ding cih na thei kei uh a, ahi zongin note tungah hong gen khinta ka hih manin ah na hih ding, na sep ding na thei uh hi. Tua ahih manin kong gen bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Ute naute, lawm nei lo kisa kei in. Khattang kisa kei in. Lungleng khuangai bangin om kei in. Jesu in nang ka lawm ci a, kei ka lawm ci a. Jesu lawm vive te i man i vek khempeuh in ah lawmta i hih manin ah i kikholhkhopna munah, biakpiak i piakkhopna munah a nuam thei penpen lawmta bangah kikholhkhopna sungah Topa Jesu Kha Siangtho in ah a mite a thakin hong ompih tawntung ta hen. Thungetna nei ni. Topa, nakpi takin ah nangma thu siangtho hang ka lung uh dam hi. Nidangin ah kong thei ngei kei hi. No siatna bawl mite, nong cih mite ka hi uh a, mawhna tawh kidimin, khelhna tawh kidimin nangma thu a um lo, a zui lo gamla omte hi phial mah ta se le ung. Na hehpihna hangin Topa aw, na itna tawh nong sam a, na tate nangmah in kote lawm nong cih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih lawmta kikholhna nuam a sa semsem ding le nong tai tak ciangin zong aw, hong tai ding Pasian na hih lamte telin, hong thuhilh ding Pasian lam, Pasian na hih lamte telin, ka omna na vuah kote nuamsa bek tham loin, kote hangin ka gei uate nuamsa in, na tate kikholhkhopna, lawmta kikholhkhopna a nop semsem theihna dingin thupha hong pia na Kha Siangtho hong ompih tawntung in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei, vekpi tungah Topan thupha hong pia ta hen aw le.